Au sud d'Haïti se dresse une falaise que l'on appelle la mer de la Roche-Noire. Là, l'eau n'est pas claire comme ailleurs. Elle est profonde, sombre, d'un bleu nuit semblable aux ténèbres. On raconte que dans ces abîmes, Dieu garde des mystères sur l'avenir du pays. Michael, ancien soldat devenu cultivateur, faisait depuis quelque temps des rêves étranges. Chaque nuit, il voyait une immense vague se lever, portant une grande chaîne brisée. Sur cette vague, un palmier unique, en fleurs, se tenait droit. Une nuit, au cœur du songe, une voix puissante lui dit « Lève-toi, descends à la mer de la Roche-Noire. J'ai une parole pour ton peuple. » Au matin, Michael prit la route. Lorsqu'il arriva au bord de la falaise, le ciel s'assombrit soudainement, bien qu'aucun nuage ne couvre les alentours. Puis, la mer s'ouvrit comme une porte, et du fond des eaux jaillit une colonne de lumière. Dans cette lumière, Michael vit 3 signes. Un oiseau brun aux ailes blanches, luttant contre un vent violent. La voix dit « Voici ton peuple, frappé par la tempête, mais toujours debout. Une couronne brisée flottant sur l'eau. » La voix dit « Voici le pouvoir arraché de tes mains, mais Dieu rétablira sa justice. » Une flamme jaillissant d'un palmier, plus éclatante que le soleil. La voix dit « Voici la lumière de Dieu au milieu de ton peuple. S'il garde la foi, aucune obscurité ne pourra l'éteindre. » Alors Michael tomba à genoux et la mer redevint calme. La voix reprit « Dis à ton peuple, la tempête vient, mais elle n'est pas pour le détruire. Elle est là pour purifier la terre. Qu'il garde l'unité, qu'il garde la foi, car au pied du palmier, j'élèverai une génération qui ne pliera jamais devant la méchanceté. » Michael retourna au village et raconta la vision. Certains se moquèrent, mais d'autres sentirent un frisson leur traverser l'âme. Depuis ce jour, chaque année, à la date de la vision, le peuple se rassemble au bord de la mer de la Roche-Noire. Il prie pour Haïti, chante et se rappelle que Dieu a toujours le dernier mot. Le son. Un peuple peut trembler, mais s'il plonge ses racines en Dieu, aucune vague ne pourra l'arracher.